Amemba ba ruuji jwa mubango jwa Ntumburi na Kibirichia ni baugite bakaandikira obisi ya DCC, mubunge na kaunti ya Meru baruga ya kubaromba gutonyera kiri murandi jwa ruuji juria bakuria 2000 na au kabere bariaga 500 aki gutethia kubangania na kujwigika. Kevin Kimathi ena rugono ruu. Amemba ba murandi jwa ruuji jwa Kiuru Water Project kuuma wandini ya Kibirichi baikite ikaro kia ucokaniria kanyua ntere cia Ntumburi, ikaro kia wika mitaratara mwanya ya uchanga mbeca cia ucokaniria ruuji ruu murandi uu ntere o iji. Ruuji ruria ruthangikitie akari bagwa kaita na batwire kuria mbiru cia ruuji ruu obisine yeruo. Ruu tiru ruuji rwa mbere kwingwa. Ruuji rwetu rwa Mutethia Water Project rwaingi rwa rwetwa rwa Ndurumuru. Na rwaingi iti biria bikariri, o ja bibingi bigitite atia? Bikariri. Lakini riria atongeria bairi kana bathatu bakarire nthiguru, ibathithirie mucemanio. Na bakuthithia mucemanio baracwa njira ya uria bakoona mbeca iria ikwendeka. Kenda tutitigirwa i murandi, tutigirwa nau angi. Inya ri twina ndwaa iria twinacio, twijite o buromba tutethie na 2000, kenda tuumba ukwamura murandi, twenderea mbere. Amemba bao nyuma ya kuthikira mwonoto jwa mucemanio juu bareanite buru na obisi iria iwacirite ruuji ruu thaa ii buru, niuntu mwanka thaa ii baimiringanithia na winyangia bwa mbeca kathumba iria mwanka thaa ii itikumba kurungamira ruuji ruu, indi no mwanka bacoka kiri amemba niuntu bwa kathina kanunu. Nkooria ugwe ugita ugura mwekuru roku tigwa found onjerea. Mwekuru ethire ng'ombe, ethira nguku, ethira nyomba. Mwekuru atibati kuuria kiuria nontu igwe founder. Kabati gukwira ng'ombe ni kwa ndawa cia njoka, umwira, "Kira ini founder ng'ombe iji." Nandi niu tuthithitue uu. Tuti na haki. Batu tweja tuti na haki ya kuuga no ng'ui niuntu kwina founder iria ariku. Gintu kiria kithukitie ruuji ruru rwa Buuri ni gintu gitwa management. Utongeri bwa bui butithongi. Nontu ibutumite batwi, na batwi teka bwa mbere rai ruuji ruingi, ti mumwiriga umweru ukunyua, ti mubabuthuguci ukunyua, ruuji rwa antu babo. Na tugekireni miriga mantu ya ruuji. Kuma ndi kwa mumemba, ruuji ruu ntarukunda uria nderigirite ni ruri. Na nkiria utonya kunda akathiritwe ru bwega ma. Na inya acore bamwe baria bankathairie ru bare o au. Inya ntibagweta na maritwa, inkubona aba baingi ma baria bankathairie ru. Nandi mbuga kabendete ntonya ku, mbigua uria batwire kwigua. Indi o kaitene o kao bo ya amemba baugite kuria ngarama ya 2000 iria bawitwa kiri kwagirithia ruuji ruu ringi. Itina thina indi ugua bo bunene buru ni akamiti baria barungamirite mbeca ii cia ruuji ruu. Uni nduga tucwe njira ya uria tugokwa ruuji ruu. Indi mbeca tumenye uria igeeta bwega. Butwire baatu twabunenkera mbeca, tubanenkera mbeca. Lakini tutinenkera mbeca ita kuria kuri wou bwana. Butwire mbeca uria igeeta, tubunenkere mbeca inya kwambiria thaa iji, bwite bwokwe ruuji. Ndienda kuuga ruuji atukarea, indi ou Kimaita auga, tutiubwitikia. Vice Chairman, aki tutiubwitikia ma. Na antu iketha burarekere ruuji rwaingwa na butiutwira. Twimenya atia kinya angi twitite gutithuka nkuruki. Tutiubwitikia. Mbeca ikariwa. Na kinya uria muteti mbui ndari muntu wa mbere kuria ciringi 1000 gichunge baria aja na kithinji kagari. Kenda twokwa ruuji rwai rwa mutethia, indarire ngiri ndo mbere. Na inya iji nkarea, indi ntinenkane njarene ini. Na kuuga mbeca ni, na kuuga account ni ruguri bwana Mbui. Account itirigiria mbeca iria mbeca cionthe cieta account-ine. Na riu nikenda kwonokia thina iji bo ya mema baitite ati mwanka thaa ii barua bakandikira atongoria bonthe kinya ba kisiasa niuntu ibakwona au nio batethukira buru mwanka riu. Atio twina anene, thirikari irio, twina DC, twina kila kitu, twina DO, twina chibu. Atukararamika ati twigua? Batwi tubatere, nontu atutindite utiaje tukamata mathigi. Ti sawasawa? Kwi raini ingi iria ikuraramika. Tukaandika baruga tukauga tutina imani na obici iriku. Ii, uko kwa tutithikirwa. Tukathikirwa, nontu inya tweta mathigi ara kwa DC, twarungama najo aria, akeja atwariria twaane, agatigwa amenye. Lakini tukaandika baruga tukauga tutina imani na obici iriku. Tutina imani na obici iria. Kwou itu tafadhali, kamiti yetu, thikireni maslahi jau wananchi baba bakwaria, kenda riria nkeja mbarie na ngavana thi muciire juria amurire tubeca tu twatigere, omba kumenyera twana tu twawa aria twana na ruuji ruru. Untu buu bugita atia? Bumbike. Atikeja gwita amurira, nandi tutirimana mucii uria kairi gwata atetheka amwe na kurirwa mbio. I ruuji, nayo nio thina ina twinthe aa tukari nthi au. Kwou solution iria, resolution iria amemba baba bakauma ni au, kinya ethirwa kayumia atia kwina muntu ukomirwe nio, indi bunga gitwone ruuji, itwitire kio. Weru TV kuma Buri, mbitawa Kelvin Kimathi.